Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx zien, mbuo sienx dorngx mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maaih sienx zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc nqoi mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc, loz nyei jiex benx siang-zeiv daaih. Ziouv nyei en liuz jiex daaih bun taux zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh gengh goux, ih zanc mbuo kaux Giduc Yesu, Ziouv duqv ninh faaux Tin-Hungh zaangc Diex. Yie mbuo zuqc gorngv Yesu se Giduc, ninh se maanc muonz wuov dauh Ziouv, ninh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv, ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv nyei hnamv ih zanc bun taux mbuo baamh mienh, maaih dungx hnyouv ngaengc nqoi hnyouv buangh zuiz, daaih sienx Yesu, Ziouv duqv siang-maengc. Yietc liuz nyei maengc se sienx Yesu. Maiv lauh mbuo duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Yiem tin-dorngh gengh maaih baengh orn. Yiem tin-dorngh gengh maaih njang-laangc. Yiem tin-dorngh duqv buatc Yesu. Ziouv Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Maaih qiex maaih qangx maaih ziangh hoc koi meih nyei hnyouv daaih zipv Ziouv, weic zuqc ih hnoi se Ziouv en nyei hnoi. Ziouv Yesu se tov benx dauh baamh mienh, ninh ganh laengz daaih weic mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv njoux weic sienx Yesu, longc nzuih nyiemv longc hnyouv sienx gorngv ninh daic liuz aengx nangh daaih Ziouv duqv njoux. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Ziouv se yie nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Lungh hnoi lungh muonz yie gengh ceng meih. Yie zuqc yangh meih nyei njoux en, yie oix baaux nzung ceng Yesu, yie oix gorngv meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux Ziouv daaih lorz zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv orn-lorqc nyei maengc yaac duqv buangh nyei maengc. Ziouv se yie nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Yie longc yie nyei maengc fu-sux meih. Yie hnoi-hnoi ziangh yie nyei maengc weic mbiuc meih Ziouv nyei en-zingh, Ziouv meih nyei lingh zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Yaac ganh ziepc nzaangc jaax wuov diuh jauv, dongh yie nyei Ziouv Yesu duqv yangh, weic ninh nyei hnamv ninh ganh ginv yangh. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Naaiv norm ziangh hoc lungh ndiev duqv yienh, dunh yunh ziepc zuoqv ba'gi yungh dorn. Ninh zuqc dingc daaih ziangh zuqc liouh cuotv. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh hingh jiex daaih nyei qaqv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv daaih njoux zuiz-mienh. Haa^le^lu^yaa, yie duqv njoux. Mbuo nyei za'eix maiv haih njoux ganh, mbuo nyei zuiz za'eix jauv maiv haih sux. Mv baac Ziouv Yesu ganh jauv nzengc. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Mbuo nyei buoz maaih zuiz lingh douc jienv, Ziouv Yesu mietc nzengc zuiz nyei qaqv. Ninh nyei nziaamv nzauh nzengc mbuo zuiz-mienh. Haa^le^lu^yaa, duqv bungx nqoi. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh hingh jiex daaih nyei qaqv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv daaih zuov yie nzuonx. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh haih liuz aengx nangh daaih. Haa^le^lu^yaa, duqv njoux weic Yesu. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Ziemx wuom caux zipv singx hnaangx se i nyungc ordinance. Zoux nyei yiem beih zaangc biux mengh taux gu'nyuoz. Mienh buatc nyei oc, yiem ga'nyiec mbuo zoux nyei, dongh Tin-Hungh paaiv Tin-Hungh hatc mbuo zoux nyei, biux mengh taux dongh mienh mangc maiv buatc nyei yiem gu'nyuoz. Mv deix i nyungc naaiv oc, dongh sienx ei Ging-Sou nyei mienh ninh mbuo zoux. Mienh nyei Ging-Sou gorngv jiex wuom nyei leiz fai gorngv nyanc singx hnaangx. Mv deix i nyungc oc, se sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo zuqc zoux, fai gorngv duqv njoux nyei mienh ninh mbuo zoux biux mengh gorngv ninh mbuo benx duqv njoux nyei mienh. Mv zeiz gorngv ninh mbuo zoux weic bun ninh mbuo duqv njoux, mv baac duqv njoux mienh ninh mbuo zoux. Mv deix i nyungc ordinance fai zoux nyei benx fangx oc, ziemx wuom benx fangx taux Yesu daic biopv jienv liuz aengx nangh daaih. Naaiv se kuv fienx. Ziemx wuom yaac benx fangx gorngv taux ziemx nyei mienh weic sienx Yesu daic yiem ninh mbuo oix nyei, liuz ninh mbuo ziangh weic Yesu Giduc. Naaiv se mbuo mangc Lomaa Sou, dangh mbuo doqc nor, Lomaa Sou 6 zaang 3 yiemc taux 5 yiemc, Ko^lo^si Sou 2 zaang 12 yiemc. Zipv Ziouv ganh liepc wuov donx hnaangx, fai gorngv mbuo mienh nyei waac gorngv nyanc singx hnaangx. Yesu ganh longc ninh ganh nyei nziaamv liepc jiez siang-ngaengc waac. Zinh ndaangc ninh mbuo nyanc sie maengc zipv oc, mbuo buatc taux liuz Yesu liepc siang-ngaengc waac longc ninh nziaamv. Ih zanc mbuo nyanc weic mbuo jangx taux Ziouv oc. Naaiv Matv^tai Sou 26 zaang 26 yiemc taux 30 yiemc, Maako Sou 14 zaang 22 taux 26, liuz Lugaa Sou 22 zaang 14 taux 20. Njuov se benx beiv taux Yesu nyei sin, mv an bingv oc nyei njuov se beiv taux gorngv cing-nzengc nyei jauv oc. Mbuo buatc taux Hipv^lu Sou 4 zaang 15 yiemc. Ziec oc, ziec weic mbuo nyei zuiz, Yesu nyei nziaamv naaic hnangv nor zoux oc. Ninh mv daan hnangv ninh zaanv naaic beiv taux Yesu nyei nziaamv oc. Liuz mv daan hnangv mbuo jangx taux Yesu zuqc diev kouv, zuqc daic weic mbuo. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh jienv. Mv deix zungv naaiv mbuo zoux nyei naaic benx fangx oc. Ziemx wuom caux zipv Ziouv liepc nyei hnaangx oc, benx fangx jienv nyei oc. Mbuo zuqc zoux weic mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh. Naaiv Yesu ganh zoux nyungc zeiv bun mbuo, mbuo yaac zuqc zoux oc, weic zuqc naaiv benx liepc nyei bun mbuo taux horpc zuqc zoux nyei. Mbuo zoux nyei oc, weic mbuo benx ninh sai-gorx. Hnangv nor mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou liuz, aav dangh mbuo daaih mangc muonc nyei taux mv deix i nyungc dongh mbuo sienx Yesu mienh zuqc zoux. Mbuo hoqc taux nyei hoc-dauh ih hnoi oc, ziemx wuom caux zipv singx hnaangx. Ging-Sou maaih i norm dorngx oc, Lomaa Sou 6 zaang 1 yiemc mingh taux 6 yiemc, 1 Ko^lin^to Sou 11 zaang 23 yiemc mingh taux 33 yiemc. Hnangv nor ziemx wuom caux zipv singx hnaangx. Hnangv nor mbuo doqc Ging-Sou yiem Lomaa Sou 6 zaang 1 yiemc mingh taux 6 yiemc ninh gorngv, wuov nyungc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Mbuo corc oix zuqc baamz jienv zuiz mingh, Tin-Hungh cingx daaih haih ceix en camv jienv faaux fai? Zungv maiv zeiz. Ei mbuo zoux zuiz nyei jauv mbuo zungv daic mi'aqv. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih zoux jienv zuiz mingh? Meih mbuo hiuv duqv mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo duqv caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Jiex leiz wuov zanc duqv caux ninh juangc daic. Hnangv naaic mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo caux Giduc daic mingh biopv jienv weic bun mbuo duqv siang-ziangh maengc. Hnangv Giduc daic mingh, Zaangc Diex yaac longc njang-laangc nyei domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih ziangh jienv wuov nor. Se gorngv mbuo duqv caux Giduc juangc maengc daic, Tin-Hungh bun mbuo nangh daaih, ninh bun Giduc nangh daaih, mbuo yaac duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo yaac hiuv duqv mbuo nyei loz-hnyouv caux Giduc ding wuov ziepc nzaangc jaax weic bun baamz zuiz nyei hnyouv zuqc mietc. Mbuo yaac maiv zuqc aengx zoux zuiz nyei nouh. Mbuo buatc taux mengh nyei oc, gorngv taux naaiv lengc jeiv ih hnoi gorngv taux jiez gorn mbuo gorngv taux nyanc, ziemx wuom nyei jauv oc. I diuc naaiv ziemx wuom caux nyanc singx hnaangx bun nqoi daaih gorngv, mv baac zorpc jienv benx yietc hnoi gorngv oc. Maaih mienh naaic taux oc, da'yietv yie gorngv taux gorngv ziemx wuom nyei jauv ndaangc, liuz dangh se daaih gorngv taux nyanc singx hnaangx nqa'haav fai gorngv zipv singx hnaangx nqa'haav. Mv baac maaih mienh naaic gaax, sienx Yesu mienh mv ziemx wuom oc, mv ziemx wuom fai mv jiex wuom nyei leiz duqv njoux nyei fai? Fai maaih deix mienh naaic gaax oc, kungx ziemx wuom fai jiex wuom nyei leiz hnangv, mv baac mv zoux ei jienv Ziouv nyei waac duqv njoux nyei fai? Ziemx wuom fai jiex wuom nyei leiz oc, se maaih haaix nyungc eix leiz? Mienh naaic gaax oc, weic haaix nyungc oc mbuo zuqc ziemx wuom fai jiex wuom nyei leiz? Ei Ging-Sou nor, ziemx wuom joux waac naaiv, Janx-Gikc waac naaiv heuc baptizo. Se mbuo nyei mienh nyei Ging-Sou faan daaih gorngv jiex wuom nyei leiz, mv baac ei Ging-Sou nor ziemx wuom gauh horpc jiex, weic zuqc joux waac nyei eix leiz ziemx muotv hnangv nor. Mv baac zien naaiv ziemx wuom ziemx muotv oc, eix leiz hnangv nor. Janx-Gikc waac naaiv ninh mbuo longc mv joux waac gorngv taux gorngv camv-nyungc nyei nyungc zeiv oc, hnangv mbuo buatc ziemx ndie, Loz-hnoi mbuo mienh mbuo longc ndie, mbuo buatc ziemx muotv njiec ga'ndiev ndie mingh, zorqv ndie daaih ziemx njiec ndie liuz oc, mbuo buatc taux naaic hnangv nor, hnangv nzangv ndortv muotv ga'ndiev wuom yaac gorngv ziemx njiec daaih dongh joux waac. Ging-Sou yiem Yo^han Sou da'3 zaang 23 yiemc gorngv, Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz fai gorngv ziemx wuom oc, ninh yiem Ai^non Mungv, weic zuqc yiem wuov norm dorngx maaih wuom camv, weic zuqc oix zuqc ziemx muotv mingh, oix zuqc qiemx wuom camv nyei. Weic zuqc ninh mbuo ziemx mienh muotv njiec mingh oc, weic zuqc haaix nyungc ih zanc maaih ziex nyungc jaav nyei mienh zoux oc, dorh wuom mingh fuqv dorh ziex nyungc zoux. Mv baac ei Ging-Sou naaic, ziemx wuom nyei leiz naaic fai gorngv jiex wuom nyei leiz naaic oix zuqc ziemx muotv mingh. Mbuo buatc taux cing nyei hnangv nor. Fangx naaic hnangv nor, fangx naaic hnangv zinh ndaangc yie gorngv mbuo Iu-Mienh nor hungh hec gorx gorngv taux bieqc hnyouv taux ziemx wuom nyei leiz. Hnangv zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh ninh mbuo nyiemc ndie nor, nyiemc ndie oc, ndie naaic ndie-baeqc. Mbuo oix nyiemc ndie benx ndie-jieqv daaih liuz se haih congx-congx. Benx ndie-jieqv mv, mbuo zorqv ndie-baeqc daaih, zorqv ndie an jienv ga'ndiev oc, liuz zorqv ndie-baeqc ziemx muotv wuov ndie mingh ga'ndiev mingh oc. Ziemx muotv liuz, zorqv ndie, zorqv naaic cuotv daaih liuz mbuo buatc taux m'deix ndie-baeqc ih zanc naaiv benx ndie-jieqv mi'aqv. Maiv gunv gorngv mbuo hiuv duqv naaic se benx ndie, zinh ndaangc naaic benx ndie-baeqc. Ndie-baeqc naaic longc zoux ziex nyungc mouz deic, mienh daic ninh mbuo dorh mingh ndongh nqorngv fai orqc. Mv baac ndie-jieqv naaic ih zanc naaiv ninh mbuo longc mingh zoux ziex nyungc congx-congx fai longc ziex nyungc nyei. Maaih eix leiz gorngv ndie se daaih dongh wuov deix ndie, mv baac longc nyei mouz deic naaic yienc mi'aqv. Ziemx wuom nyei leiz naaic hnangv nor, bun mbuo mangc taux jiex wuom nyei eix leiz naaic hnangv nor, m'daaih hnangv ziemx ndie nor, m'daaih dongh wuov kuaaiv ndie, zinh ndaangc ndie-baeqc ziemx liuz benx ndie-jieqv mi'aqv. Ih zanc longc deix ndie zoux ganh nyungc mouz deic. Mbuo nyei maengc daaih hnangv nor, mbuo daaih dongh wuov dauh mienh, mv baac weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu liuz, mbuo longc mbuo nyei maengc orqc, zoux ganh nyungc, yienc ganh nyungc nyei, ziangh weic ganh nyungc nyei mouz deic hnangv nor. Gorngv taux Singx Lingh tengx jiex wuom nyei leiz orqc, mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu Giduc wuov zanc orqc, mbuo buatc taux Singx Lingh zoux nyei gong hnangv nor, zungv juangc nduqc dauh Singx Lingh. Ging-Sou gorngv mbuo juangc nduqc dauh Singx Lingh, jiex leiz benx norm sin, yietc zungv yaac duqv juangc dauh Singx Lingh hopv orqc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang da'3 yiemc. Mbuo buatc taux mbuo mienh waac gorngv jiex leiz jauv fai gorngv ziemx wuom nyei jauv naaic, Janx nyei waac heuc identity orqc. Maaih leiz gorngv dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc, Singx Lingh zorqv bun mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv baac mbuo ziemx wuom naaic bun cing ga'nyiec nyei mienh mangc taux nor buatc taux gorngv mbuo benx Tin-Hungh mienh naamh nyouz. Dongh mbuo sienx wuov zanc naaic, Singx Lingh tengx mbuo jiex leiz, fai gorngv Singx Lingh tengx mbuo jiex leiz, bun mbuo benx yietc norm sin orqc, caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, weic mbuo zoux, Yesu Giduc zoux sin nyei nqorngv, mbuo zoux ninh sin, dongh mbuo jiex wuom nyei leiz naaic hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi nor, mbuo buatc taux mienh camv naaic ninh mbuo zoux dorngc. Mienh camv ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc, fai gorngv ninh mbuo piatv ziemx wuom nyei eix leiz, fai jiex wuom nyei leiz gauh camv jiex nyungc-nyungc ninh dongh ninh mbuo hoqc taux nyei jauv. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Duqv njoux fai sienx liuz Yesu nyei mienh da'yietv jiex wuov nyungc naaic, ninh mbuo oix zuqc zoux naaic ziemx wuom nyei leiz fai gorngv jiex wuom nyei leiz. Biux mengh gorngv ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac, naaiv hungh hec jiex wuov nyungc ninh mbuo zoux aqv. Sienx liuz Yesu orqc, dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc, Singx Lingh orqc, jiex leiz orqc, yiem mbuo nyei hnyouv orqc, bun mbuo benx Yesu, benx norm sin, bun Yesu zoux nqorngv. Mv daan hnangv orqc, liuz mbuo sienx liuz Yesu mienh, mbuo ziemx wuom nyei leiz naaic benx dongh hungh hec jiex wuov kang bun mbuo zoux. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Se gorngv orqc, haih nyei mienh, maaih qangx nyei mienh naaic, ninh mbuo zuqc ziemx wuom nyei leiz. Se gorngv mv maaih qangx orqc, mbuo buatc hnangv ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc orqc, ninh sienx liuz Yesu daic wuov zanc naaiv nor, mv maaih qangx ziemx wuom nyei leiz, yaac duqv njoux nyei, weic zuqc sienx kaux Yesu duqv njoux orqc. Mv baac se gorngv mbuo maaih qangx nyei naaic, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih qangx, mbuo zuqc ziemx wuom fai ziemx wuom nyei leiz weic mbuo zuotc Yesu nyei nyungc, weic zuotc ninh zinh ndaangc sienx Yesu mienh zoux nyei nyungc. Mv daan hnangv, weic dorng zuangx nyiemc caux laengz orqc, benx buonc jiu-baang nyei mienh. Mbuo ziemx wuom nyei leiz naaic hnangv nor nyei, mbuo yiem naaiv ziemx wuom nyei leiz, mbuo laengz orqc, dorng zuangx gorngv yie mbuo benx buonc naaiv norm jiu-baang nyei mienh, caux ninh mbuo jiu tong. Ziemx wuom nyei leiz naaic hnangv yie gorngv nor, ga'nyiec zoux nyei, biux mengh dongh gu'nyuoz Tin-Hungh duqv yienc mi'aqv. Weic mbuo sienx Yesu naaic, Singx Lingh zungv yienc mbuo nyei hnyouv, jiez gorn zoux gong yiem mbuo hnyouv mi'aqv. Mv baac ga'nyiec mbuo ziemx wuom nyei leiz naaic, mbuo buatc taux orqc, fai gorngv jiex wuom nyei leiz naaic, bun mienh buatc taux gorngv gu'nyuoz duqv yienc mi'aqv. Zoux beih zaangc bun mienh buatc. Hnangv yie gorngv mv deix i nyungc Tin-Hungh liepc naaiv, mbuo zoux nyei dongh mienh mangc duqv buatc nyei, bun cing gorngv Tin-Hungh jiez gorn zoux gong, Tin-Hungh yiem gu'nyuoz hnyouv yienc mbuo nyei maengc. Duqv Ziouv gunv, duqv Ziouv goux mbuo nyei maengc, duqv Ziouv yienc mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei fangx naaic hnangv nor. Yaac hnangv longc wuov, naaiv yietc nyungc naaiv ih zanc hnangv ih jaax mbuo longc phone nor orqc, mbuo longc điện thoại fai gorngv mbuo longc gorngv waac douc waac finx fai orqc. Mbuo oix aamx fangx nor, mbuo longc mbuo nyei điện thoại, mbuo nyei phone, mbuo nyei gorngv waac nyei ga'naaiv orqc, jaa-sic mbuo aamx fangx. Mbuo aamx fangx daaih orqc, liuz nor mbuo aamx daaih nor ninh bieqc gu'nyuoz mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo oix zorqv cuotv benx zeiv nor, mbuo zuqc mingh aamx cuotv daaih. Mbuo mingh wuov dorh hnangv yie mbuo laangz nor, yie mbuo zuqc mingh Costco. Mingh Costco zorqv yie mbuo nyei phone, zorqv yie mbuo điện thoại fai zorqv yie mbuo disk fai orqc, mingh dapv jienv wuov liuz, ninh mbuo tengx mbuo aamx cuotv daaih. Naaiv naaic hnangv nor nyei, dorh phone mingh Costco zoux cuotv fangx daaih naaic, yiem zeiv orqc, naaic bun mbuo mangc taux nyei ziemx wuom nyei eix leiz naaic hnangv nor orqc. Dongh mbuo sienx Yesu nyei hoc naaic, mbuo sienx Yesu ziangh hoc naaic, hnangv mbuo aamx fangx yiem phone nor. Hnangv mbuo aamx fangx yiem phone nor, fangx bieqc gu'nyuoz phone mi'aqv. Mv baac mbuo dorh fangx mingh aamx cuotv daaih benx zeiv naaic orqc, hnangv mbuo ziemx wuom nyei leiz nor. Naaic eix leiz naaic fangx naaic bun mbuo mangc taux nor nqaengc nyei hnangv nor. Liuz nor bun mienh haih buatc taux kuaaiv fangx. Mv zeiz nor meih aamx cuotv daaih yiem jienv meih nyei phone fai meih nyei điện thoại nor meih ganh buatc hnangv. Mv baac meih oix fungx zeiv bun mienh orqc, meih aamx cuotv daaih bun hnangv nor. Fai meih oix zorqv daaih an jienv ndau njongc bun mienh mangc, meih zuqc aamx cuotv zeiv daaih hnangv nor. Naaic ziemx wuom nyei leiz naaic hnangv nor nyei. Yiem wuov zorqv cuotv daaih hnangv fangx, zorqv cuotv daaih an jienv wuov njongc bun mienh buatc nor. Liuz yiem dorng zuangx nyei hnangv nor. Naaiv jienv nyei orqc, ziemx wuom nyei jienv, mbuo naaic gaax ziemx wuom naaic zoux haaix nyungc jienv orqc? Zoux haaix nyungc jienv nyei mbuo zuqc zoux. Sienx Yesu mienh zoux haaix nyungc jienv haic, mv deix i nyungc dongh mbuo zuqc zoux nyei orqc. Jiex wuom fai ziemx wuom nyei leiz caux nyanc singx hnaangx naaic zoux haaix nyungc jienv haic mbuo zuqc zoux orqc. Ziemx wuom naaic jienv orqc, weic zuqc ziemx wuom nyei leiz naaic biux mengh benx da'yietv jiex nyungc dongh sienx Yesu mienh ninh mbuo zuqc zoux, weic biux mengh gorngv ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac. Hungh heic jiex bun mbuo, meih muangx Ziouv nyei waac, meih ziemx wuom nyei leiz. Naaic hnangv nor, mouz laanh sienx Yesu nyei mienh naaic, dongh maaih qangx nyei ninh mbuo horpc zuqc ziemx wuom nyei leiz. Gong-Zoh Sou da'2 zaang 38 yiemc cing nyei orqc. Yiem wuov ginv lungh ndiev naaic, ninh mbuo sienx Ziouv liuz, ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz mi'aqv. Mv hnangv mbuo Iu-Mienh nor, sienx liuz lauh gorx, weic zuqc wuov ginv lungh ndiev naaic ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei, liuz sienx nyei ninh mbuo biux mengh taux ninh mbuo sienx nyei. Mv baac ih jaax camv nyei mbuo Iu-Mienh mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei. Mienh goiv dorh mv deix waac bun mbuo gan jienv gorngv liuz, mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv liuz, mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh, liuz mbuo mv haih ei Tin-Hungh. Ei Tin-Hungh da'yietv jiex wuov kang orqc, ziemx wuom nyei leiz. Ziemx wuom nyei leiz se zuotc Yesu nyei nyungc orqc. Matv^tai Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Yesu jiex liuz leiz orqc, yiem wuom, ninh gorngv Yesu jiex leiz yiem wuov wuom orqc, yietv cuotv daaih wuov zanc, lungh ziouc nqoi. Yesu buatc Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec daaih hnangv norqc nqo nor, yaac nzopc jienv ninh. Mbuo buatc Yesu ninh zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux ziemx wuom nyei leiz. Ziemx wuom nyei leiz se zuotc ei zinh ndaangc sienx Yesu nyei mienh zoux nyei nyungc zeiv. Se gorngv mbuo mangc Gong-Zoh wuov buonv sou nor, Gong-Zoh naaic jiez gorn mbuo buatc taux jiu-baang hnangv nor jiez gorn. Mbuo buatc taux zinh ndaangc jiu-baang hnangv nor jiez gorn, zinh ndaangc sienx Yesu mienh ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo hnangv nor zoux ziemx wuom nyei leiz. Gong-Zoh Sou da'8 zaang 12 yiemc taux 13 yiemc. Gong-Zoh Sou da'8 zaang 36 taux 39. Gong-Zoh Sou da'9 zaang 18 yiemc. Gong-Zoh Sou da'10 zaang 47 taux 48. Gong-Zoh Sou 16 zaang 15 yiemc. Gong-Zoh Sou 18 zaang da'8 yiemc. Mbuo buatc ziemx wuom nyei leiz naaic zuotc yaac ei zinh ndaangc sienx Yesu nyei mienh. Ziemx wuom nyei leiz naaic benx sienx Yesu nyei mienh nyei zingh ginx caux zorng-zengx, bun zuangx mienh hiuv gorngv ninh mbuo duqv sienx liuz Yesu, yaac duqv zunv dingc hnyouv ndaam jienv ninh mbuo ganh nziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Naaiv eix naaic, ziemx wuom se benx daauh kang sienx Yesu mienh nyei gorn-ndoqv. Hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor, Hipv^lu Sou da'6 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc gorngv, da'yietv jiex wuov kang gorn-ndoqv naaic ziemx wuom nyei eix leiz. Naaiv mbuo buatc taux oc, mbuo ziemx wuom naaic mbuo bun zuangx mienh, bun mbuo mienh duqv buatc nyei mienh, gorngv gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo zunv dingc hnyouv ndaam jienv mbuo ganh nziepc nzaangc jaax, mbuo gan jienv Yesu mingh. Hnangv mbuo baaux nzung oc, maiv huin nqaang nzuonx, maiv huin nqaang nzuonx oc. Yesu ninh a'hneiv mienh ziemx wuom nyei leiz. Mbuo buatc taux Yo^han Sou da'4 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc, Yesu paaiv mienh mingh tengx mienh ziemx wuom nyei leiz. Matv^tai Sou 28 zaang 19 yiemc, jiez gorn nyei jiu-baang mienh tengx mienh ziemx wuom nyei leiz. Gong-Zoh Sou da'2 zaang 38 yiemc. Fiev Hipv^lu Sou nyei mienh gorngv ziemx wuom nyei leiz naaic se daauh kang Giduc nyei doz, benx gorn-ndoqv. Hipv^lu Sou da'6 zaang. Naaiv benx daauh kang. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo corc mv gaengh ziemx wuom nyei leiz oc. Mbuo corc mv gaengh hiuv taux daauh kang dorh gorn-ndoqv pou-tong nyei sic gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei jauv oc. Naaic hnangv nor, jienv nyei, ziemx wuom nyei jienv naaic se hnangv nor. Ziemx wuom nyei eix leiz naaic, mienh nyei waac gorngv ziemx wuom. Yie longc naaiv gorngv muonc deix taux ziemx wuom nyei eix leiz. Weic zuqc maaih camv nyei oc, ninh mbuo jiex wuom fai ziemx wuom, ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv eix leiz, ninh mbuo dorh mingh zorpc taux hnangv sienx mienv nyei jauv oc. Hnangv zinh ndaangc mienh sienx mienv, ninh mbuo mingh guaax dang oc. Ih zanc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo ziemx wuom leiz, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Mienh waac gorngv ziemx wuom fai jiex wuom nyei leiz, wuov joux waac naaic, Janx-Gikc nyei waac hnangv yie gorngv nor, Meiv Guoqv waac naaic baptism. Naaic yiem Janx-Gikc nyei waac baptizo cuotv daaih oc. Faan zaqc naaic gorngv ziemx, joux waac hnangv nor nyei. Joux waac naaic ziemx aqv. Yie se daaih gorngv naaic ziemx wuom naaic mv zeiz jiex. Mv zeiz gorngv hnangv wuom nor mbuo jiex dangh duqv mi'aqv, mv zeiz orqc. Naaic joux waac naaic benx ziemx, ziemx fai eix leiz gorngv ndortv fai gorngv zemh, zemh wuov joux waac eix leiz hnangv nor, zemh njiec wuom. Mbuo muotv ga'ndiev mingh eix leiz hnangv nor. Hnangv mbuo buatc yiem Maako Sou da'yietv zaang da'juov yiemc, Yo^han ziouc jiex wuov Yo^nden Ndaaih tengx Yesu jiex wuom nyei leiz, fai gorngv ziemx wuom nyei leiz. Janx-Gikc waac naaic ziemx wuom nyei leiz orqc, ziemx muotv mingh wuov nyungc eix leiz naaic, mv zeiz gorngv jiex. Gong-Zoh yaac fih hnangv nyei orqc. Yiem Gong-Zoh Sou da'betv zaang mbuo buatc taux 38 taux 39 yiemc orqc, Filipv ninh dau, se gorngv meih liepc dingc hnyouv, mbuo buatc mv dauh mienh ninh sienx Tin-Hungh daaih orqc. Ninh sienx Tin-Hungh daaih ninh gorngv ninh oix ziemx wuom nyei leiz, maaih haaix nyungc dangv jienv bun ninh mv sienx orqc. Filipv gorngv, se gorngv meih liepc dingc hnyouv sienx, ziemx wuom nyei leiz mingh hnangv nor, ndaangc meih ziemx wuom nyei leiz meih zuqc hiuv nor. Hnangv Filipv gorngv, se gorngv meih liepc dingc hnyouv sienx, jiex duqv nyei lorqc. Wuov dauh jien gorngv, yie sienx aqv. Yie sienx Yesu Giduc se Tin-Hungh nyei Dorn. Gorngv liuz, ninh heuc maaz-cie dingh jienv, ninh mbuo i dauh ziouc bieqc wuom. Filipv yaac tengx domh jien jiex wuom nyei leiz, fai gorngv ziemx wuom nyei leiz. Naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, i dauh bieqc wuom mingh tengx ziemx wuom orqc. Mbuo buatc taux ziemx wuom benx fangx naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic mbuo buatc Filipv gorngv taux gorngv, se gorngv meih liepc dingc hnyouv sienx, se gorngv meih sienx Yesu orqc, meih ziemx duqv wuom aqv. Wuov dauh domh jien ninh gorngv, yie sienx aqv. Ninh hnangv nor sienx haaix nyungc? Ninh oix zuqc sienx Yesu Giduc se Tin-Hungh nyei Dorn. Sienx Yesu Giduc se Tin-Hungh nyei Dorn, meih ziemx duqv aqv. Naaiv mbuo buatc orqc, ziemx wuom nyei ziangh hoc naaiv, naaic taux naaiv orqc. Yie dorh Filipv nyei waac daaih, meih za'gengh sienx Yesu nyei fai orqc? Se gorngv mienh oix ziemx wuom nyei, mbuo njaaux taux mienh ziemx wuom nyei eix leiz liuz, mbuo porv mengh ziemx wuom nyei eix leiz liuz, da'yietv mbuo zaah mangc gaax ninh mbuo gengh zien sienx Yesu nyei fai. Se gorngv mbuo hiuv duqv ninh mbuo gengh sienx Yesu nyei orqc, liuz nor mbuo dorh ziemx wuom nyei eix leiz daaih njaaux taux ninh mbuo liuz, liuz nor ndaangc ninh mbuo ziemx wuom ziangh hoc, mbuo yiem jienv wuom nyei ziangh hoc, mbuo naaic taux ninh mbuo naaiv orqc, hnangv Filipv naaic taux nor orqc, meih za'gengh sienx dingc. Meih za'gengh sienx dingc, meih za'gengh zunv dingc hnyouv, meih gengh liepc dingc hnyouv. Mv gunv mbuo longc haaix joux waac gorngv aqv baac, se gorngv meih liepc dingc hnyouv, zunv dingc hnyouv, meih ziemx duqv aqv. Wuov nyungc orqc, ninh mbuo ziemx naaic gaax, meih gengh sienx Yesu nyei fai? Dorng zuangx aengx naaic taux ninh mbuo orqc, meih za'gengh sienx Yesu nyei fai? Ninh mbuo gorngv sienx nyei orqc. Mbuo tengx ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz. Weic zuqc haaix nyungc orqc, maaih ziex nyungc jaav nyei cuotv daaih. Mbuo buatc taux Yesu ganh ninh gorngv jienv orqc, mbuox mbuo, heuc mbuo mingh gormx lungh ndiev mbuox mienh zoux Yesu sai-gorx, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc Ziouv nyei waac. Ziemx wuom nyei leiz naaic benx daauh kang orqc, benx zoux sai-gorx mienh daauh kang hnangv. Ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, hnangv Matv^tai Sou 28 zaang nor, naaic benx mbuo zoux sai-gorx nyei mienh. Ei Ging-Sou nor, ziemx wuom nyei leiz naaic biux mengh gorngv taux mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, caux yietc guanh mienh ei yietc nyungc doz, bun taux sienx Yesu nyei mienh orqc, ziemx wuom se mbuo zieqv duqv kuv fienx. Yesu daic, Yesu biopv jienv, da'faam hnoi aengx nangh daaih. Mbuo ziemx wuom nyei mienh, mbuo zieqv duqv naaic, mbuo sienx naaic. Mbuo yaac caux Yesu Giduc juangc daic ziemx wuom orqc, naaic fangx naaic hnangv nor. Mbuo caux Yesu Giduc juangc daic ziemx wuom orqc, mbuo juangc ziangh orqc. Mv daan hnangv, mbuo buatc daic liuz zorqv cuotv yiem wuom orqc, naaiv mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Mbuo caux ninh, naaiv mv daan hnangv, mbuo yaac caux ninh yietc guanh mienh, caux mv guanh mienh dongh tengx mbuo ziemx wuom nyei leiz nyei mienh. Weic naaiv jienv nyei orqc, mbuo ziemx wuom nyei leiz naaic mv zeiz gorngv goiv miuz ndau mienh goiv tengx mbuo ziemx wuom nyei leiz. Camv nyei yiem jiu-baang orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc, sorng meih benx jiu-baang nyei mienh, jiu-baang haih goux jienv meih, haih mangc jienv meih. Naaic jienv nyei orqc, se gorngv meih mv maaih jiu-baang, meih mv benx norm sin, mv maaih mienh mangc jienv meih, meih hnangv naaiv haih hlo yiem Tin-Hungh, meih hnangv naaiv haih benx Yesu sai-gorx, haaix dauh haih njaaux meih ei Tin-Hungh nyei waac? Naaiv jienv nyei ziemx wuom nyei leiz se benx fangx gorngv mbuo daic weic mbuo ganh oix nyei, mbuo hanc nyei, mbuo oix zoux nyei, mbuo daic weic duqv zuiz. Mv baac mbuo ziangh weic Ziouv hnangv Lomaa Sou da'luoqc zaang da'feix yiemc gorngv nor, bun mbuo mangc taux mengh nyei. Ziemx wuom nyei fangx naaic hnangv nor, maaih mienh pienx fai piatv fai zoux dorngc ziemx wuom nyei leiz. Maaih mienh dorh ziemx wuom nyei leiz daaih fuqv orqc, mbuo buatc taux ih zanc maaih guanh janx naaiv dorh ziemx wuom leiz daaih fuqv mienh. Maaih dorh wuom daaih fuqv orqc, maaih deix dorh wuom daaih dox njiec fai zoux ziex nyungc. Mv gunv hnangv nor baac, maaih deix dorh daaih king njiec buo nzunc yaac maaih orqc. Mv baac maaih ziex nyungc nyei ziemx wuom nyei leiz se benx fangx gorngv taux daic biopv jienv aengx nangh daaih. Naaic hnangv nor, weic zuqc naaiv mbuo sienx Ziouv mienh mbuo bungx njiec nzunc wuom, mbuo ken faaux daaih duqv mi'aqv orqc. Hnangv nor, hnangv Lomaa Sou da'6 zaang da'3 yiemc taux da'5 yiemc gorngv jienv nyei, naaiv se benx kuv fienx. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv kuv fienx naaic, mbuo zoux ziemx wuom naaic benx fangx gorngv taux gorngv taux mbuo jangx taux, mbuo zieqv duqv, mbuo zipv gorngv Yesu daic biopv jienv nangh daaih naaiv benx kuv fienx. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'1 yiemc taux da'4 yiemc gorngv, Yie ganh zipv daaih, yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv, gauh longc jienv jiex se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, weic zuqc, weic ninh zuqc biopv jienv taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en oc, weic mbuo sienx kaux Giduc. Naaiv Ging-Sou mengh nyei E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc taux 9 yiemc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en. Mv zeiz gorngv weic mbuo zoux daaih zoux nyei yietc nyungc. Ziemx wuom nyei leiz naaic mv haih njoux mbuo. Mbuo duqv njoux nyei mienh mbuo ziemx wuom nyei leiz kungx sienx hnangv oc. Mbuo buatc taux kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux. Ging-Sou gorngv maiv lamh longc. Hnangv nor mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux, da'yietv jiex nyungc mbuo zoux naaic ziemx wuom nyei leiz. Naaiv mbuo buatc taux kungx sienx naaiv kuv fienx oc, bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo buatc taux ziemx wuom nyei leiz naaic bun cing gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac hnangv. Naaic hnangv nor, ziemx wuom nyei leiz naaic mv haih njoux mbuo. Mbuo duqv njoux naaic weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mv baac duqv njoux nyei mienh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac, ziemx wuom nyei leiz weic bun cing gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac nyei mienh. Ziemx wuom nyei leiz naaic mienh waac hnangv yie gorngv nor, mienh waac Janx-Gikc waac naaic mv nangc doix oc. Mbuo mienh waac gorngv jiex wuom nyei leiz. Mv baac Janx-Gikc waac naaic gorngv ziemx wuom, ziemx njiec muotv liuz cuotv daaih. Se gorngv mbuo jiex hnangv nor, maaih deix mienh laaic duqv naaiv benx leiz mbuo zoux, ov, mbuo zuqc jiex dangh leiz. Jiex leiz leiz nor sung meih loh, jiex leiz leiz hnangv nor ziangh aqv baac oc. Jiex leiz leiz nor mbuo ziangx meih loh, mbuo zoux liuz naaic. Naaic mv zeiz benx leiz nyei sic, naaic benx gengh jienv nyei zingh ginx. Kungx ziemx wuom hnangv benx fangx gorngv taux gorngv mbuo daic, mbuo biopv jienv, mbuo nangh daaih, ziemx njiec zorqv cuotv daaih naaic fangx dongh naaic oc. Mv zeiz gorngv ziemx liuz wuom ziouc duqv njoux, mv baac duqv njoux nyei mienh oix zuqc ziemx wuom, muangx longx nyei naaiv oc. Mv zeiz gorngv ziemx wuom liuz duqv njoux, duqv njoux nyei mienh oix zuqc ziemx wuom. Se gorngv mv zieqv duqv ganh se zuiz-mienh, mv nyiemc Yesu zoux Ziouv, yaac mv sienx Yesu daic liuz Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, mbuo mv sienx naaic oc. Se gorngv mbuo mv sienx naaic nor, la'guaih ziemx yaac tengx duqv meih. Weic zuqc haaix nyungc oc? Meih gorngv meih guaih la'guaih ndaam mengh sienx, la'guaih gorngv heuc mienh dorh jienv meih gorngv deix waac liuz meih sienx. Se gorngv mbuo doqc Gong-Zoh sou da'8 zaang da'9 yiemc taux 25 yiemc, maaih dauh mienh nor, zoux faatv nyei mienh, ninh mbuo heuc Simon. Mv dauh mienh nor, mienh camv sienx nor, ninh la'guaih gan jienv mienh zoux. Mienh camv ziemx wuom nyei leiz, ninh la'guaih gan jienv mienh zoux. Nqa'haav buatc Bide mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh oix longc ninh nyei nyaanh daaih maaiz Singx Lingh nyei qaqv weic zuqc zinh ndaangc naaic ninh zoux faatv nyei mienh. Zoux faatv nyei mienh maaih mengh hoc, maaih mengh dauh, maaih mienh ceng ninh, liuz ih zanc ninh oix maaiz Singx Lingh nyei qaqv daaih zoux faatv naaiv nyungc eix leiz hnangv nor. Mv baac Bide gorngv mbuox ninh mbuo, meih caux meih nyei zinh nyaanh oix zuqc mietc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Zuqc mietc nyei mienh naaic bun cing gorngv ninh mv duqv njoux. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, Yo^han Sou oc, mbuo buatc taux da'3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx kaux Ziouv mienh mv zuqc mietc oc. Mv baac Bide gorngv oc, mv dauh mienh Simon zoux faatv naaiv zuqc mietc. Zeiz nyei oc, ninh gorngv ninh sienx Yesu nyei, ninh ndaam mengh ninh gorngv ninh sienx nyei. Zeiz nyei oc, ninh gorngv ninh yaac ziemx jiex nyei wuom nyei leiz fai gorngv jiex jiex wuom nyei leiz nyei. Mv baac Bide gorngv ninh oix zuqc mietc. Bun cing gorngv naaic mv zeiz gorngv oc, meih ziemx wuom haih njoux meih. Meih duqv njoux naaic weic zuqc meih sienx kaux Tin-Hungh. So mbuo mangc Yo^han nyei sai-gorx yiem wuov Gong-Zoh sou mbuo buatc taux fih hnangv nyei oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx sai-gorx nyei, ninh mbuo zungv mv gaengh sienx kaux Yesu. Yiem wuov Gong-Zoh sou. Weic naaiv mbuo buatc taux Gong-Zoh sou 19 zaang da'1 yiemc taux da'7 yiemc, maaih mienh camv yaac bieqc hnyouv dorngc oc, laaic duqv gorngv ih zanc naaiv zuqc dengv Yesu nyei mbuox ziemx wuom nyei leiz. Yesu ganh gorngv mbuox mbuo oc, weic zuqc deix mienh ninh mv gaengh sienx Yesu. Baulo se gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc sienx kaux Yesu, oix zuqc dengv Yesu nyei mbuox ziemx wuom nyei leiz. Mv baac mbuo buatc Yesu ganh njaaux, Yesu gorngv dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh. Weic zuqc gorngv meih yiem naaiv jienv gorngv mbuo mangc taux nyei, mbuo mv haih zorqv yietc yiemc Ging-Sou daaih dorh taux naaic benx yienc nzengc Ging-Sou nyei eix leiz. Mbuo zuqc mangc yietc buonv Ging-Sou buatc nyei eix leiz naaic hnangv nor. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux oc, mbuo hnangv haaix nor haih ziemx fai gorngv jiex wuom nyei leiz. Hnangv nor mbuo naaic taux oc, mbuo haih ziemx wuom, haih jiex wuom nyei leiz weic zuqc mbuo sienx Yesu Giduc. Meih ganh hiuv duqv meih sienx fai mv sienx nyei, meih maengc naaic. Yie mbuo haih mangc duqv buatc ga'nyiec oc. Yie mbuo haih buatc ga'nyiec meih mbuo gorngv nyei. Yie mbuo haih mangc mbuo maengc nyei orqc. Mv baac kungx Tin-Hungh ganh hiuv duqv meih mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo mv hiuv duqv mienh nyei hnyouv. Mienh gorngv ninh mbuo sienx, ninh mbuo gengh sienx naaiv orqc. Ninh mbuo gengh sienx, ninh mbuo oix zioux wuom nyei leiz. Mbuo tengx ninh mbuo zioux wuom nyei leiz weic zuqc kungx Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv. Mv baac mbuo zuqc naaic dorng zuangx naaic gaax ninh mbuo, mbuo gengh zunv dingc hnyouv gan Ziouv, zunv dingc hnyouv sienx Ziouv. Naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou naaic hnangv njaaux taux mbuo. Gikc yie waac naaic mengh nyei orqc, gorngv taux mbuo gorngv orqc, mv daaih gorngv mbuo ziemx muotv zorqv cuotv daaih. Mbuo buatc ziemx muotv mingh benx fangx gorngv mbuo caux Yesu juangc daic, juangc biopv jienv aengx nangh daaih. Mbuo ginv ziemx wuom nyei leiz orqc, weic mbuo ginv muangx Ziouv nyei waac. Weic mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, duqv njoux nyei mienh, mbuo ginv ziemx wuom nyei leiz. Yesu heuc ninh nyei sai-gorx mbuo mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Mbuo zuqc benx Yesu nyei sai-gorx ndaangc. Liuz mbuo sai oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz fai gorngv ziemx wuom nyei leiz. Matv^taai Sou 28 zaang 19 yiemc gorngv jienv mengh gorx mbuo mv zuqc cai taux naaiv. Mbuo ziemx wuom weic bun mbuo zuotc Yesu nyei nyungc, zuotc zinh ndaangc sienx Yesu nyei mienh, yiem wuov Gong-Zoh Sou nyei mienh, weic mbuo oix zoux zorng-zengx gorngv mbuo zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv mingh yiem mv hnoi. Mbuo zinh ndaangc mbuo hnamv nyei, mbuo oix nyei, mbuo hanc nyei, daic nzengc yietc zungv. Weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu, liuz ih zanc mbuo oix ziangh weic Yesu. Mbuo hiuv duqv gorngv orqc, mengh nyei, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz weic mbuo zoux nyei. Tin-Hungh ceix nyei zingh nyeic bun cing nyei. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv njoux orqc, weic mbuo duqv njoux weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Ging-Sou gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Nzuih nyiemc mienh haiz nyei orqc, hnyouv sienx naaic Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Liuz wuov dauh ziouc duqv njoux. Sienx haaix nyungc? Sienx Yesu daic mingh, da'faam hnoi nangh daaih, kuv fienx se dongh naaic. Mv baac sienx liuz Yesu nyei mienh orqc, mbuo zuqc ziemx wuom nyei leiz fai jiex wuom nyei leiz. Mbuo mienh waac gorngv orqc, mienh nyei Ging-Sou gorngv, benx gorngv orqc, mbuo longc mbuo nyei maengc zoux ei Ziouv, weic mbuo duqv siang-maengc yiem Ziouv. Naaic hnangv nor hnangv orqc. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv meih gengh mv longx, meih sienx baac Ziouv meih daic orqc, meih gengh zien longc hnyouv sienx Ziouv nyei. Meih sienx Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic meih nyei zuiz. Meih nyiemc meih zoux dorngc nyei, Tin-Hungh nyei nziaamv orqc, Yesu Giduc nyei nziaamv fioux meih benx cing-nzengc daaih. Meih maiv qangx ziemx wuom nyei leiz fai gorngv jiex wuom nyei leiz, meih yaac duqv njoux nyei, hnangv janx-zaqc yiem wuov ziepc nzaangc jaax dauh nor. Mv baac se gorngv meih la'guaih ziemx, meih la'guaih gorngv ndaam mengh sienx, meih la'guaih ziemx liuz wuom, mv baac corc baamz jienv zuiz mingh, hnangv zinh ndaangc meih mv gaengh sienx Ziouv nor, meih mangc Gong-Zoh Sou 8 zaang hnangv zoux faatv wuov dauh mienh nor, Simon zoux faatv dauh nor, mienh sienx ninh gorngv ninh sienx, mienh ziemx wuom leiz ninh gorngv ninh ziemx, mv baac corc baamz zuiz hnangv zinh ndaangc ninh mv gaengh sienx nor. Meih naaic gaax meih ganh orqc, meih ziangh meih nyei maengc hnangv jangx mv maaih Tin-Hungh nor fai? Meih ziangh meih nyei maengc hnangv jangx Tin-Hungh mv bun lingc mv bun leiz gorngv heuc meih oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux nyei fai? Fai gorngv meih ziangh meih nyei maengc weic bun meih oix hiuv duqv Tin-Hungh, bun meih oix hnamv Tin-Hungh, oix ei Tin-Hungh nyei waac? Naaiv se ziemx wuom nyei eix leiz orqc, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Yie oix borqv jienv mingh gorngv taux da'nyeic nyungc dongh mbuo zuqc zoux nyei. Naaiv orqc, zipv nyanc singx hnaangx fai gorngv zipv singx hnaangx. Yiem 1 Ko^lin^to Sou 11 zaang 23 mingh taux 33 yiemc. Yie mv zuqc doqc nzengc yietc zungv Ging-Sou orqc, yie gorngv cou nyei taux mv deix, mv baac yie porv muonc deix taux naaiv duqv mi'aqv. Zipv nyanc singx hnaangx benx da'nyeic nyungc dongh sienx Tin-Hungh mienh zuqc zoux. Mbuo naaic gaax mbuo ganh orqc, fai mienh naaic taux mbuo orqc, mbuo zoux haaix nyungc zipv singx hnaangx, fai gorngv mbuo mienh nyei waac gorngv nyanc singx hnaangx. Nyanc singx hnaangx naaic benx yietc nyungc dongh sienx Yesu mienh horpc zuqc zoux. I nyungc mbuo zuqc zoux orqc, ziemx wuom caux nyanc singx hnaangx fai gorngv zipv singx hnaangx. Nyanc singx hnaangx benx nyungc dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zoux, dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, ziemx liuz wuom nyei leiz, mbuo horpc zuqc zoux nyei da'nyeic nyungc orqc, nyanc singx hnaangx fai gorngv zipv singx hnaangx. Ndaangc mbuo haih juangc jienv nyanc singx hnaangx orqc, mbuo hiuv duqv gorngv orqc, weic haaix nyungc mbuo nyanc singx hnaangx. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo nyanc singx hnaangx orqc, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc ninh mbuo zoux nyei. Maaih deix zoux guenx hnangv, norm baav jiu-baang orqc, norm-norm buoqc zaangc zoux. Norm baav jiu-baang yietc hlaax nyieqc zoux nzunc. Norm baav jiu-baang orqc, yietc hnyangx zoux biei nzunc. Hnangv yie mbuo nyei jiu-baang nor, yie mbuo naaic dongh maaih biaa norm buoqc zaangc yie mbuo se nyanc singx hnaangx. Yietc hnyangx maaih biei nzunc hnangv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv haaix zanc meih zoux. Ging-Sou mv gorngv mbuox mbuo gorngv zoux ndongc haaix maqc, mv baac haaix zanc mbuo zoux. Weic zuqc se gorngv mbuo baac zoux maqc gorn oc, zoux benx guenx mingh, mienh zungv mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Haaix dauh horpc zuqc nyanc, nyanc singx hnaangx naaic. Zipv singx hnaangx naaic, haaix dauh horpc zuqc zipv nyanc. Nyanc naaic maaih haaix nyungc eix leiz oc, mbuo naaic taux naaic. Nyanc biux mengh haaix nyungc? Mbuo naaic taux oc. Mbuo dau taux mv deix waac nzengc. Ndaangc mbuo nyanc naaic, mbuo zuqc haih hiuv duqv mv deix eix leiz nzengc oc. Mbuo horpc zuqc nyanc weic jangx taux Yesu, weic ninh daic weic mbuo nyei zuiz. Ndaangc mbuo nyanc oc, fai gorngv ndaangc mbuo nyanc, fai gorngv mbuo zipv singx hnaangx naaic, benx qangx mbuo zorqv daaih nyiemc mbuo nyei zuiz, zaah mbuo nyei maengc. Mbuo nyanc weic benx ziangh hoc bun mbuo oc, caux Ziouv maaih jiu tong. Corc maaih zuiz nqaeqv jienv, mbuo mv horpc zuqc nyanc, mbuo horpc zuqc nyiemc zuiz ndaangc. Yesu zorqv norm njuov caux norm zaanv oc, benx pou-tong nyei ga'naaiv oc. Haiz maaih deix mienh ninh mbuo jiex daaih aengx maaih ziex nyungc jaav nyei, ninh mbuo gorngv, o, ninh mbuo mangc taux norm njuov, mangc taux norm zaanv, gorngv oix zuqc juangc norm njuov nyanc loh, oix zuqc juangc norm zaanv hopv loh. Naaic mv zeiz fangx, naaic mv zeiz eix leiz hnangv naaic oc. Hnangv haaix nor caux jiu tong naaiv naaic, pou-tong nyei ninh zorqv norm njuov daaih, zorqv norm zaanv daaih oc, benx pou-tong nyei sic oc. Hnangv haaix nor caux njaaux mbuo, hnangv nor caux ninh jiu tong. Naaic eix leiz naaic hnangv nor, mv zeiz mangc taux deix benx jienv nyei sic. Mangc taux naaic eix leiz naaic mv zeiz jienv oc. Njuov caux zaanv naaic ganh maiv maaih haaix nyungc eix leiz fai jaax-zinh. Njuov caux zaanv naaic mv maaih haaix nyungc eix leiz caux jaax-zinh oc. Maaih eix leiz fai maaih jaax-zinh se nyanc nyei mienh. Nyanc nyei mienh maaih hnyouv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, yaac maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh, maaih hnyouv jangx taux Tin-Hungh oc, zuqc diev kouv weic ninh mbuo, zuqc daic weic ninh mbuo. Mbuo buatc Ko^lin^to nyei jiu-baang oc, ninh mbuo la'guaih nyanc, ninh mbuo mv hiuv duqv taux zien eix leiz ninh mbuo nyanc, liuz zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, maaih deix zungv zuqc daic nor, ninh mbuo gorngv taux oc. Naaiv mbuo muangx longx deix. Maaih mienh zanc maaih camv nyei ninh mbuo njaaux jaav jauv, ninh gorngv, o, ninh mbuo mangc taux ndunh njuov, mangc taux norm zaanv oc. Maaih ziex nyungc dongh ninh mbuo sienx jaav nyei, ninh mbuo gorngv, o, meih nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv nor, meih daaih zoux hnangv dorh Yesu zoux aqv. Norm njuov tiuv benx, ninh mbuo sienx jaav nyei mienh ninh gorngv norm njuov tiuv benx Yesu sin, m'deix zaanv tiuv benx Yesu nziaamv. Maaih yietc guanh domh guanh sienx jaav ninh hnangv nor sienx. Ih zanc mbuo haiz taux maaih guanh mienh gorngv mbuo zuqc juangc nduqc norm njuov nyanc hnangv, zuqc juangc nduqc norm zaanv hopv hnangv aqv. Ih zanc maaih wuon-baengc naaiv camv mbuo hnangv nor zoux nor, ziangh norm jiu-baang haih zutc nzengc nyei oc, weic benx wuon-baengc. Naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux Ging-Sou eix leiz oc. Njuov caux zaanv ganh naaic maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh, maiv maaih haaix nyungc eix leiz. Maaih eix leiz yie gorngv nzunc oc, maaih eix leiz fai gorngv maaih jaax-zinh se nyanc nyei mienh. Sienx Yesu nyei mienh, dongh nyanc nyei mienh. Sienx Yesu ziemx wuom nyei leiz nyei mienh, dongh nyanc nyei mienh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh yaac laengz zingh ninh, liuz jangx taux Yesu zuqc diev kouv weic ninh mbuo, zuqc daic weic ninh mbuo, weic zuqc Yesu zuqc daic bun ninh mbuo haih duqv ziangh, ninh mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Naaiv nyanc singx hnaangx naaic bun qangx mbuo jangx taux Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Nyanc singx hnaangx daaih nor bun qangx mbuo jangx taux Yesu oc, mv baac bun qangx mbuo laengz zingh ninh, bun qangx mbuo jorm hnyouv zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Yesu gorngv, mbuo haaix zanc zoux naaiv, mbuo jangx jienv yie aengx daaih nyei hnoi, mbuo zuov jienv ninh. Maaih leiz gorngv yie nyanc singx hnaangx, maaih leiz gorngv yie zuov jienv Ziouv. Nyanc singx hnaangx yaac bun qangx mbuo zaah ganh nyei hnyouv, nyiemc ganh nyei zuiz, guangc ganh zoux nyei zuiz. Sortv mbuo maaih zuiz oc, mbuo corc baamz zuiz nyei, mbuo mv horpc zuqc nyanc. Dongh norm qangx naaic bun mbuo horpc zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, bun qangx mbuo haih juangc jienv benx norm sin oc, jiu-baang juangc jienv nyanc, jiu-baang juangc jienv hopv oc, liuz bun cing gorngv mbuo juangc jienv mbuoqc Yesu Giduc zoux mbuo nyei m'nqorngv, zoux mbuo nyei bieiv. Naaiv fangx naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Weic naaiv nyanc singx hnaangx weic jangx taux Ziouv. Njuov bun mbuo jangx taux Yesu Giduc nyei sin zuqc diev weic mbuo, zaanv bun mbuo jangx taux ninh nyei nziaamv liouc cuotv weic mbuo. Hipv^lu Sou da'9 zaang 22 yiemc gorngv, maiv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Njuov beiv taux sin oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 23 mingh taux 24 ninh gorngv, weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv, se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv yie nyei sin se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx taux yie. Yesu oc zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh gorngv mbuo hnangv nor zoux weic jangx taux ninh. Njuov beiv taux ninh sin, zaanv beiv taux ninh nziaamv oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 25 yiemc, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiex nyei siang-ngaengc waac. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mv joux waac nor, mbuo nyanc mbuo zungv mv bieqc hnyouv taux. Yiem loz-ngaengc waac oc, mbuo buatc taux 10 nyungc zeqc naanc. Da'ziepc wuov nyungc zeqc naanc oc, mbuo buatc taux ninh mbuo zuqc zorqv nziaamv an jienv ninh mbuo gaengh. Liuz nor, jiex oc, buatc maaih nziaamv yiem jienv biauv mienh mv zuqc daic, naaic benx liepc ngaengc waac. Longc saeng-kuv nyei nziaamv oc, mbuo buatc taux. Mv baac mbuo buatc ninh mbuo hnyangx-hnyangx ninh mbuo oix zuqc nyanc siex maengc zipv, ninh mbuo oix zuqc jangx taux Tin-Hungh hnangv nor siex ninh mbuo nyei dorn-da'gauv. Ninh mbuo mv zuqc daic weic zuqc ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac, maaih jienv nziaamv yiem jienv ninh mbuo nyei gaengh, yiem jienv ninh mbuo biauv. Mv baac Yesu ninh gorngv, norm zaanv se longc ninh nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv, Yesu ninh gorngv, haaix zanc hopv naaiv, Yesu liepc norm siang-ngaengc waac naaiv, longc ninh nziaamv liepc daaih. Haaix zanc hopv naaiv oc, mbuo jangx taux naaiv siang-ngaengc waac. Mbuo buatc taux loz-ngaengc waac, mbuo buatc taux baamh mienh longc saeng-kuv nyei nziaamv. Yiem siang-ngaengc waac longc Yesu nyei nziaamv. Weic naaiv yiem Hipv^lu Sou ninh gorngv, weic Yesu zoux ba'gi yungh dorn, ninh daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Maaih eix leiz gorngv bun cing mbuo gorngv, yiem naaiv mingh, yiem Yesu zoux nyei gong mingh wuov douc, mbuo mv zuqc longc saeng-kuv ziec, mv zuqc longc saeng-kuv nyei nziaamv fiqv zuiz. Naaic eix leiz naaic hnangv nor, mv zeiz hnangv ih zanc maaih mienh njaaux jaav nyei mienh gorngv, dorh nyiemc Ging-Sou, dorh zaang Ging-Sou daaih gorngv mbuo mv zuqc nyiemc zuiz aqv. Nyiemc Ging-Sou, zaang Ging-Sou naaic mv zeiz gorngv taux gorngv nyiemc zuiz nyei jauv. Nyiemc Ging-Sou, zaang Ging-Sou naaic mbuo buatc taux gorngv mengh nyei taux gorngv oc, mbuo mv zuqc longc saeng-kuv nyei nziaamv fiqv zuiz aqv, weic zuqc Yesu nyei nziaamv oc, longc Yesu nyei nziaamv cing nyei. Yesu oix mbuo jangx taux ninh zuqc daic weic mbuo nyei zuiz, ninh aengx nangh daaih. Naaiv se kuv fienx oc, se benx mbuo sienx Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv. Ziemx wuom nyei leiz yaac bun fangx mbuo buatc taux kuv fienx. Nyanc singx hnaangx yaac benx fangx bun mbuo buatc taux kuv fienx. Naaiv yietc zungv mbuo zoux nyei oc, bun mienh haih buatc taux kuv fienx. Hnangv Baulo gorngv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 14 oc, se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh, yie mbuo zunh nyei kuv fienx se maiv maaih gorn, meih mbuo sienx nyei maiv lamh longc. Kuv fienx se Yesu Giduc daic liuz aengx nangh daaih. Mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo bun cing nyei gorngv taux naaiv oc. Yesu oix mbuo jangx jienv oc, ninh daic weic mbuo nyei zuiz. Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv yaac ziangh jienv weic zoux horpc hnangv. Weic zuqc Yesu siouc mun, meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx. I^saa^yaa Sou 53 zaang da'6 yiemc, Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 24 yiemc. Mbuo buatc taux fangx bun mbuo mangc taux oc, weic Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, ninh zuqc mun bun mbuo duqv longx. Yesu oix mbuo jangx jienv ninh aengx daaih oc. Naaiv mbuo buatc taux nyanc singx hnaangx weic jangx taux Ziouv naaic hnangv nor, mbuo zuqc jangx jienv Yesu ninh laengz jienv ninh daaih. Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 26 gorngv, meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daaih, Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaic zoux taux ninh aengx daaih. Mbuo buatc taux, mbuo hnangv nor zoux naaiv, mbuo buatc taux nyanc singx hnaangx bun mbuo jangx taux Yesu daic, Yesu nangh daaih, Yesu nzuonx tin-dorngh, Yesu laengz jienv gorngv ninh aengx oix nzuonx daaih dorh mbuo. Mbuo nyanc singx hnaangx bun cing gorngv mbuo sienx gorngv Yesu aengx oix daaih dorh mbuo. Liuz mbuo zuqc mbenc jienv mbuo nyei maengc, mbenc jienv mbuo nyei hnyouv zuov jienv Ziouv. Hnangv yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang nor, nzatc mbui wuov zanc, mbuo buatc oc, daic mingh nyei mienh nangh daaih, gapv ninh mbuo lingh wuonh oc, yiem wuov ndaamv-lungh. Ziangh jienv nyei mienh oc, goiv yienc ninh mbuo sin daaih yiem wuov ndaamv-lungh buangh mbuo nyei Ziouv. Naaiv mbuo buatc taux mbuo nyanc singx hnaangx coc naaic bun mbuo jangx jienv mbuo zoux naaiv, mbuo sienx gorngv Yesu aengx daaih dorh mbuo. Mv daaih lorqc, nyanc singx hnaangx weic longc qangx nyiemc mbuo nyei zuiz. Nyanc singx hnaangx zeiz lorqc bun mbuo jangx taux Yesu. Nyanc singx hnaangx bun mbuo longc qangx nyiemc mbuo nyei zuiz bun Ziouv. Baulo gorngv heuc ninh mbuo oix zuqc nyanc puix, oix zuqc nyanc puix duqv. Maiv dungx la'guaih nyanc. Eix leiz hnangv nor, mbuo zuqc nyanc puix duqv, maiv dungx la'guaih nyanc. Baulo ninh mv zeiz gorngv mbuox mbuo oix zuqc puix duqv nyanc. Zien nor, mv maaih haaix dauh puix duqv nyanc. Mv baac mbuo zuqc nyanc puix duqv naaic ganh nyungc nyei. Mbuo zuiz-mienh oc, duqv Tin-Hungh njoux mbuo daaih, mbuo mv maaih haaix dauh oc, mv maaih haaix dauh puix duqv nyanc. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, weic Yesu zoux nyei gong, weic mbuo sienx kaux ninh, mbuo zuqc nyanc puix duqv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 27 yiemc gorngv, weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, longc Ziouv nyei zaanv hopv, wuov dauh ziouc baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. Hnangv yie gorngv nor, sienx Ziouv nyei mienh Mbuo sienx Yesu, sienx Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih, ih zanc zoux jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Ninh lauh ninh daaih dorh mbuo. Mbuo sienx Yesu hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo ziemx wuom nyei leiz. Ziemx wuom nyei leiz liuz, mbuo nyanc singx hnaangx ziangh hoc mbuo zaah mbuo ganh nyei maengc, nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo jangx taux Yesu zoux nyei weic haaix nyungc liuz mbuo nyanc. Mbuo mv zeiz la'guaih nyanc. Mbuo mv la'guaih longc Ziouv nyei, mv la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov caux la'guaih longc Ziouv nyei zaanv orqc, fai gorngv hopv Ziouv zaanv. Weic zuqc haaix nyungc? Zorqv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. Se gorngv mbuo mv zeiz sienx Yesu mienh, mv zeiz zien sienx Yesu, mbuo la'guaih zoux orqc, la'guaih zoux hnangv orqc, mbuo zoux ninh gorngv baamz orqc, zoux dorngc. Nyanc puix duqv se gorngv mbuo zaah mbuo ganh nyei hnyouv ndaangc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 28 yiemc gorngv, dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc cingx daaih nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv. Maaih leiz gorngv nyiemc ganh nyei zuiz orqc, zaah ganh nyei hnyouv ndaangc, nyiemc ganh nyei zuiz. Mouz laanh mienh orqc, mbuo duqv njoux norm ziangh hoc, mbuo duqv Singx Lingh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mv baac yiem mbuo sienx jienv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mingh wuov douc maaih ziangh hoc maaih qangx, mbuo corc baamz zuiz, mbuo corc zoux dorngc Tin-Hungh. Weic naaiv Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo zoux dorngc nyei zuiz, mbuo nyiemc mbuo zoux dorngc nyei, mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh gorngv naaic zuiz, mbuo gorngv zeiz nyei, yie zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo nyiemc hnangv nor liuz mbuo goiv hnyouv guangc dongh mbuo zoux nyei, Tin-Hungh oix fioux mbuo benx cing-nzengc nyei daaih, fioux mbuo hnangv, mv gunv gorngv a'hnoi meih zoux nyei haaix nyungc, ih hnoi meih haih duqv benx cing-nzengc nyei mienh yiem Tin-Hungh nza'hmien, weic zuqc meih gengh goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv jienv gorngv mbuo zuqc nyiemc mbuo ganh zuiz. Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 31 gorngv, se gorngv mbuo zaah mbuo ganh nyei hnyouv ndaangc ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo zuqc guangc mbuo zoux nyei zuiz oc. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc jiez gorngv nor, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic. Mv daan gorngv guangc hnangv, mv baac fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux oc, ndaangc mbuo nyanc naaic oc, ndaangc mbuo nyanc, mbuo zuqc zaah mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo zuqc nyiemc mbuo ganh nyei zuiz, guangc mbuo zoux nyei zuiz, bun Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mv zeiz hnangv maaih deix mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo sienx jaauv guanh wuov, ninh mbuo gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mv maaih zuiz aqv. Yie ziex nzunc yie naaic gaax mbuo, meih hanc mienh nyei fai oc? Meih mueic jieqv mienh nyei fai? Meih mauv baamh gen nyei ga'naaiv nyei fai oc? Meih baamz diuh nyungc zuiz nyei fai, dongh mienh mv hiuv nyei fai oc? Ninh gorngv, yie mv zoux naaic, yie mv zoux naaic nor, ninh mbuo gorngv-baeqc mi'aqv. Weic zuqc naaic hnangv nor naaic ninh mbuo zungv maaih zuiz nyei. Weic zuqc maaih haaix dauh yiem ninh mbuo maengc nor mv maaih hnyouv hanc nyei jauv. Mbuo buatc taux maaih haaix dauh yiem ninh mbuo maengc naaic ninh mv zoux zuiz dorngx. Mv gunv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih haaix dauh yiem ninh mbuo maengc sienx Tin-Hungh mv qiex jiez. Maaih haaix dauh mienh sienx Tin-Hungh oc, yiem ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo mv maaih haaix nyungc dorngc mienh, mv gorngv dorngc mienh fai mv zoux dorngc mienh fai, maaih haaix dauh mv maaih jiex naaic? Weic zuqc Yaagorpc gorngv haaix dauh mienh oc mv gorngv dorngc mienh, dauh mienh dunh yunh. Mv maaih haaix dauh dunh yunh. Maaih leiz gorngv maaih mienh gorngv dorngc mienh nyei. Mbuo nyei maengc naaiv mengh gorx mv duqv nduov mbuo ganh. Laaic duqv gorngv meih mv maaih zuiz aqv. Yie hiuv duqv nyei oc, yie maaih nyei. Nzunc baav mbuo daaih naaiv buoqc zaangc zungv niouv jienv cie daaih zungv haih qiex jiez dorngc nyei. Mienh niouv cie daaih torngv zuqc meih fai ni? Fu'jueiv daaih zaih deix fai ni? Mienh daaih zaih deix fai ni oc, mbuo zungv haih qiex jiez nyei. Haaix dauh gorngv naaic ninh mv maaih zuiz oc? Hnamv zaaic. Nyanc singx hnaangx, mv baac mv zaah ganh oc, mv zaah ganh nyei hnyouv oc, mv nyiemc ganh nyei zuiz, baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 29 taux 30, haaix dauh nyanc fai hopv yaac zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc caux hopv oc, bun ninh ganh zuqc dingc zuiz. Ninh nyanc caux hopv bun ninh ganh dingc zuiz. Hnangv nor mbuo zuqc zaah longx nyei oc. Maaih deix mienh gorngv, O, yie nyanc caux hopv naaic haih dingc yie ganh zuiz nor, yie mv nyanc saah? Yie maiv dorh nyanc aqv lorqc. Tin-Hungh oix dingc, oix mborqv njaaux mbuo, taux mbuo, bun mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih. Sorng mbuo baamz zuiz nyei mienh oc, mbuo zoux zuiz nyei mienh, sorng mbuo gengh benx Tin-Hungh naamh nyouz mienh, mbuo zoux zuiz oc, Tin-Hungh oix mborqv njaaux mbuo, mborqv njaaux, mborqv njaaux, mborqv njaaux gorngv bun mbuo siangx goiv hnyouv nzuonx daaih. Dingc zuiz, mbuo mienh waac gorngv dingc zuiz nor, mv nyungc dingc zuiz naaiv mv zeiz gorngv bun mbuo dingc zuiz ndortv deic nyuoqc lorqc, mv baac naaiv mborqv njaaux mbuo bun mbuo nzuonx daaih. M'daaih hnangv mbuo dingc zuiz mbuo nyei fu'jueiv nor, mv zeiz gorngv bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc, mv baac mborqv njaaux bun ninh mbuo nzuonx daaih zoux longx nyei sic. Eix leiz naaic hnangv nor, mbuo mienh nyei waac gorngv dingc zuiz naaiv mv zeiz gorngv dingc zuiz daaih ndortv deic nyuoqc nyungc dingc zuiz. Tin-Hungh oix dingc mbuo zuiz sienx Tin-Hungh mienh naaic, mborqv njaaux bun mbuo, bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, mv zeiz gorngv ndortv deic nyuoqc nyei jauv. Weic naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei hnangv die nor, hnangv die hnamv ninh dorn, mborqv njaaux ninh dorn. Tin-Hungh hnamv gorx mbuo, mborqv njaaux mbuo hnangv Hipv^lu Sou 12 zaang da'yietv yiemc taux 11 yiemc gorngv jienv mengh nyei. Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang 30 yiemc gorngv, mv baac Ziouv siemv mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc mborqv njaaux weic bun mbuo maiv zuqc caux lungh ndiev mienh dingc zuiz. Mv yiemc Ging-Sou porv mengh gorngv dingc zuiz naaic mv zeiz ndortv deic nyuoqc. Naaiv bun yiem naaiv yiem mv kang nor, mv kang naaiv gorngv taux dingc zuiz naaic mv zeiz bun mbuo ndortv deic nyuoqc. Se gorngv Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz, ninh gorngv Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo weic zuqc hnyouv Tin-Hungh siemv mbuo nyei zuiz oc, mborqv njaaux mbuo naaic bun mbuo mv caux dongh baamh mienh, dongh mv sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc dingc zuiz, bun mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv sienx Tin-Hungh mienh zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac Tin-Hungh siemv mbuo naaic mv zeiz gorngv bun mbuo ndortv deic nyuoqc, mv baac mborqv njaaux mbuo bun mbuo hnangv nor. Naaiv gengh jienv gorngv se gorngv mbuo mv nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo mv horpc zuqc nyanc singx hnaangx. Mbuo nyanc oc, nyanc nyei ziangh hoc mbuo zuqc longc qangx zaah mbuo ganh nyei maengc, longc qangx nyiemc mbuo ganh nyei zuiz, longc qangx oc caux mienh jiu tong. Se gorngv mbuo zoux dorngc mienh, mbuo yaac zuqc mingh tov mienh, caux mienh gorngv horpc ndaangc mbuo se daaih nyanc oc. Kungx sienx Yesu nyei mienh, dongh ei jienv oc Ziouv nyei waac ziemx wuom nyei leiz nyei mienh, biux mengh dongh ninh mbuo muangx waac. Se gorngv meih corc mv ziemx wuom nyei leiz, biux mengh gorngv meih mv muangx Tin-Hungh waac. Mv muangx Tin-Hungh waac mienh mv horpc zuqc nyanc singx hnaangx oc. Naaiv mbuo buatc taux hnangv nor, nyanc singx hnaangx mienh weic zuqc ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac. Da'yietv jiex nyungc ninh mbuo muangx naaic ziemx wuom nyei leiz. Se gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz, biux mengh gorngv ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo zaah liuz ninh mbuo maengc, nyiemc liuz ninh mbuo zuiz, liuz nor ninh mbuo nyanc singx hnaangx. Naaiv naaic eix leiz naaic bun mbuo hnangv nor, nyanc singx hnaangx oc, weic jiu tong caux Tin-Hungh. Mbuo biux mengh mbuo muangx Ziouv nyei waac dongh mbuo nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc. Mbuo nyanc singx hnaangx naaic benx muangx waac, hnangv ziemx wuom nyei leiz. Yie gorngv i nyungc naaiv zoux naaic fih hnangv nyei fangx bun mbuo mangc taux. Ziemx wuom nyei leiz biux mengh taux mbuo muangx Ziouv nyei waac. Nyanc singx hnaangx yaac biux mengh taux muangx Ziouv nyei waac. Ziemx wuom nyei leiz biux mengh taux kuv fienx. Nyanc singx hnaangx yaac biux mengh taux kuv fienx. Yiem Matv^tai Sou 26 zaang 26 yiemc taux 27 yiemc, Yesu zorqv norm njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh ziouc maeqv nqoi daaih bun ninh sai-gorx mbuo yaac gorngv, Zipv naaiv nyanc. Naaiv se yie nyei sin. Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo yaac gorngv, Meih mbuo yietc zungv gunv hopv maah! Mbuo mienh nyei waac naaic hnangv nor gorngv hnangv oc. Janx-Gikc nyei waac naaic cing nyei bun mbuo mangc taux, Meih mbuo yietc zungv gunv hopv maah! Yesu heuc ninh mbuo mv zeiz gorngv oix zoux duqv mv zoux duqv, mv zeiz. Oix nyanc singx hnaangx duqv mv nyanc singx hnaangx duqv naaic mv zeiz. Janx-Gikc waac naaic gunv hopv maah! Naaic benx hatc nyei waac. Sai-gorx mbuo zipv nyei, mbuo zuqc nyanc singx hnaangx, mbuo zuqc zoux naaiv benx hatc nyei waac nyei. Gunv hopv maah! Gunv nyanc maah! Naaiv naaic bun mbuo mangc taux fih hnangv nyei zoux naaiv bun mbuo mangc taux naaiv benx hatc nyei waac heuc mbuo zuqc zoux. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zoux. Naaiv hnangv nyei, i nyungc naaiv mbuo zoux ziemx wuom nyei leiz. Nyanc singx hnaangx fai gorngv zipv singx hnaangx. Ziemx wuom caux zipv singx hnaangx i nyungc naaiv benx hatc nyei dongh mbuo zuqc zoux nyei. Nyanc singx hnaangx weic mbuo duqv caux Ziouv maaih jiu tong, mbuo duqv juangc jienv nyanc oc, weic mbuo juangc jienv caux Ziouv jiu tong. Hnangv mbuo caux mienh juangc jienv nyanc hnaangx, mbuo juangc jienv jiu tong. Naaiv hnangv nor nyei, yie caux meih juangc jienv dieh nyanc hnaangx, yie juangc jienv meih jiu tong. Mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx, mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, caux jiu-baang mienh jiu tong. Naaiv yiem Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 41 mingh taux 42, yiem da'yietv Ko^lin^to Sou da'ziepc zaang 21 yiemc. Meih mbuo hopv Ziouv nyei zaanv, maiv haih hopv mienv nyei zaanv. Meih mbuo juangc Ziouv nyei dieh nyanc, maiv haih juangc mienv nyei dieh nyanc. Naaiv bun cing nyei oc. Jiu tong naaic mbuo mv haih nyei, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh, mbuo mv haih gorngv mbuo mv sienx Ziouv nyei mienh haih caux juangc nyanc singx hnaangx. Nyanc singx hnaangx nyei mienh oc, mbuo benx dongh caux Ziouv horpc hnyouv nyei mienh. Yesu ganh gorngv mengh nyei oc, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv. Naaiv naaic hnangv nor, maaih deix mienh gorngv, se gorngv mbuo mv zaah longx, la'guaih nyanc dingc mbuo ganh zuiz, mbuo zuqc daic nor, yie mv nyanc aqv. Muangx Yesu gorngv nyei waac, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv fai hopv ninh nyei nziaamv, naaiv mbuo mv duqv bieqc hnyouv dorngc oc. Maaih deix mienh laaic gorngv gengh zien nyanc orv hopv nziaamv naaiv benx waac-fangx hnangv oc. Gorngv mbuo zuqc sienx kaux Yesu, liuz mbuo zoux naaiv nyanc singx hnaangx naaiv bun fangx gorngv mbuo sienx kaux Yesu. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor nyei. Nyanc oc, se gorngv oc, se gorngv yie gorngv zien mbuox mbuo, se gorngv meih mbuo maiv nyanc Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv, maiv hopv ninh nyei nziaamv, se gorngv mbuo mv nyanc singx hnaangx oc, fai gorngv mbuo mv sienx kaux ninh oc, yiem meih mbuo gu'nyuoz maiv maaih ziangh maengc aqv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv, hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Nqa'haav laai wuov hnoi yie yaac oix bun ninh mbuo nangh daaih, weic zuqc yie nyei orv caux yie nyei nziaamv se zien nyanc hopv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv mv zeiz gorngv taux gengh nyanc hopv. Hnangv maaih deix mienh wuov buatc taux Ging-Sou ninh gorngv, yie ngorc haic Ziouv nyei waac, Ziouv nyei waac gengh gaam haic hnangv mueiz-dorngh nor, yie nyanc Ziouv nyei waac. Ninh mbuo laaic duqv gorngv gengh zorqv Ziouv nyei waac dorh daaih nyanc, zorqv zeiv daaih nyanc nor, naaic mv zeiz oc. Mbuo doqc Ging-Sou mbuo hiuv duqv gorngv waac-fangx, mbuo hiuv duqv gorngv waac-meiv, mbuo hiuv duqv gorngv waac-beiv, mbuo duqv maaih ziex nyungc nyei waac. Maaih deix benx waac-puix. Ziex nyungc nyei mbuo zuqc haih hiuv duqv deix jauv, mbuo mv longc dorngc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, ninh se zoux yungz maengc nyei nyanc hopv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc sienx kaux ninh. Sienx kaux ninh oc. Mv daan hnangv, weic zuqc yie nyei orv caux yie nyei nziaamv se zien nyanc hopv. Haaix dauh nyanc yie nyei orv caux hopv yie nyei nziaamv, wuov dauh caux yie juangc maengc ziangh. Mbuo buatc taux naaiv oc. Yie yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Naaiv yiem Yo^han Sou 6 zaang 53 mingh taux 58 oc. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo sienx kaux Yesu mengh nyei oc. A'jang gorngv jiex mi'aqv. Yiem E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc, mv maaih dorngx zuqc cai. Mbuo duqv njoux weic mbuo sienx kaux Yesu. Naaiv jienv nyei bun mbuo mengh baeqc nyei. Mbuo nyanc singx hnaangx biux mengh gorngv mbuo sienx Yesu daic, ninh nyei nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih. Mouz laanh mienh ganh oix zuqc sienx oc, nyanc ninh nyei orv, hopv ninh nyei nziaamv, maaih eix leiz gorngv mbuo sienx kaux ninh. Mouz laanh mienh sienx kaux ninh. Oix zuqc sienx kaux ninh. Mbuo oix zuqc zoux oc, mbuo nyanc singx hnaangx naaic bun cing fangx oc. Bun cing fangx gorngv yiem gu'nyuoz hnyouv yie sienx mi'aqv, yiem ga'nyiec yie zoux cuotv daaih oc, yie sienx Yesu nyei. Sienx Yesu nyei sin, Yesu nyei nziaamv, ninh hnangv nor zoux oc. Sienx kaux ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo horpc zuqc za'gengh a'hneiv zipv daaih nyanc, weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv zeiz gorngv mbuo gamh nziex gorngv maiv doic nyanc, nyanc nzauh jienv Tin-Hungh dingc mbuo zuiz. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih buonc jiu tong, oix zuqc nyanc. Naaiv benx hatc nyei waac oc. Ging-Sou gorngv taux gorngv meih gunv zoux fai gorngv oix zuqc zoux. Naaiv mengh nyei bun mbuo mangc taux. Daaux nzuonx mbuo duqv qangx oc. Naaiv nyanc singx hnaangx naaiv longx gorngv bun qangx mbuo daaih nyiemc mbuo nyei zuiz, zaah mbuo nyei maengc, zaah mbuo nyei hnyouv, mangc nzuonx mbuo nyei maengc, mangc gaax mbuo zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh, mbuo nyiemc, mbuo daaih Tin-Hungh nza'hmien oc, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh mbuo zoux nyei dorngc, zoux nyei zuiz naaic dorngc Tin-Hungh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang 16 yiemc gorngv, mbuo weic wuov norm laengz zingh nyei zaanv laengz zingh liuz Tin-Hungh, liuz ziouc hopv. Mbuo maaih buonc juangc Giduc nyei nziaamv mv zeiz? Maeqv nqoi njuov nyanc wuov zanc, mbuo yaac maaih buonc juangc Giduc nyei sin mv zeiz? Dau nyei waac zeiz nyei oc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zoux weic bun cing mbuo sienx Yesu nyei mienh. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo zoux naaiv nor benx sienx Yesu mienh, mv zeiz. Mv baac weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zoux bun cing gorngv mbuo sienx Yesu. Sienx Yesu, sienx Yesu gorngv nyei waac, sienx Yesu zoux nyei gong, sienx Yesu laengz nyei waac, sienx Yesu hatc nyei waac, sienx Yesu paaiv nyei waac. Naaiv mengh nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Nyanc singx hnaangx se sienx Yesu mienh zoux weic biux mengh fangx gorngv mbuo jangx taux mbuo nyei Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo yaac zorqv qangx daaih nyiemc mbuo nyei zuiz, zorqv qangx daaih caux Ziouv jiu tong. Nyanc singx hnaangx benx ziangh hoc bun mbuo mangc nzuonx jangx taux Yesu zuqc diev mun, ninh div daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax oc, ninh nyei sin zuqc mun zuqc kouv, ninh nziaamv zuqc liouc cuotv, bun mbuo haih duqv Tin-Hungh Zaangc Diex guangc mbuo nyei zuiz. Nyanc singx hnaangx yaac benx ziangh hoc bun mbuo mangc mbuo ganh nyei maengc oc, mangc nzuonx mbuo ganh nyei hnyouv, zaah mbuo nyei maengc, nyiemc mbuo nyei zuiz. Nyanc singx hnaangx yaac bun mbuo mangc mingh wuov ndaangc zuov jienv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Naaiv mbuo buatc taux sienx Yesu nyei mienh, sienx liuz Yesu oc, ziemx wuom nyei leiz liuz, mbuo mv daan gorngv ziemx liuz wuom nyei leiz oc, mbuo nyanc singx hnaangx. Nyanc singx hnaangx oc, ziemx wuom caux zipv singx hnaangx oc. Mv zipv singx hnaangx mv deix i nyungc. Mbuo nyei waac gorngv ziemx wuom nyei leiz fai gorngv jiex wuom nyei leiz, nyanc singx hnaangx. Ziemx wuom caux zipv Ziouv liepc nyei hnaangx. Mv deix i nyungc naaiv dongh sienx ei Ging-Sou nyei mienh. Sienx ei Ging-Sou nyei mienh zoux cuotv, beih zaangc zoux cuotv daaih bun cing gorngv ninh mbuo duqv Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei hnyouv, yienc ninh mbuo nyei maengc, duqv Tin-Hungh njoux ninh mbuo, duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Ninh mbuo hiuv dingc gorngv ninh mbuo duqv njoux nyei mienh, weic Tin-Hungh nyei en ninh mbuo duqv njoux. Duqv njoux nyei mienh ninh mbuo zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv zoux mv deix daaih bun ninh mbuo duqv njoux, mv baac duqv njoux nyei mienh ninh mbuo zoux mv deix i nyungc. Zipv singx hnaangx nyei mienh zieqv duqv Ziouv zoux nyei gong. Laengz zingh Ziouv zoux nyei gong, mbuoqc Ziouv zoux nyei gong, muangx Ziouv zoux nyei gong. Sienx ei Ging-Sou nyei mienh oc, sienx Yesu liepc i nyungc ordinance, bun sienx Yesu nyei mienh zuqc zoux, hatc heuc mbuo zuqc zoux. Ziemx wuom, mbuo mienh waac gorngv jiex wuom nyei leiz. Zipv singx hnaangx, mbuo mienh waac gorngv nyanc singx hnaangx. Mv deix i nyungc naaiv mbuo zuqc zoux. Mv deix i nyungc naaiv benx fangx oc, bun mbuo mangc taux Yesu zoux nyei gong, bun mbuo buatc taux kuv fienx nyei jauv. Mv daan hnangv oc, yaac bun qangx mbuo sienx Yesu nyei mienh, bun cing gorngv oc, dongh Tin-Hungh zoux nyei gong yiem gu'nyuoz, dongh mienh mangc mv buatc, Tin-Hungh mangc duqv buatc hnangv. Liuz mbuo zoux cuotv daaih, bun ga'nyiec mienh buatc gorngv oc, gu'nyuoz duqv yienc mi'aqv. Mbuo gengh horpc zuqc a'hneiv nyei sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh ziemx wuom, liuz juangc jienv nyanc, zipv Ziouv liepc nyei singx hnaangx. Hnangv juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh meih nyei en-zingh, mbuoqc horngh nyei en-zingh, peix fuc nyei en-zingh, hlo haic nyei en-zingh. Meih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz. Da'faam hnoi meih nangh daaih naaiv kuv fienx. Kuv fienx, Zaangc Diex, se gorngv meih daic liuz mv nangh daaih hnangv nyungc-nyungc zienh yiem naaiv baamh gen mienh zaangc nyei, yie mbuo sienx Tin-Hungh gengh maiv lamh longc hnangv Baulo gorngv nor. Mv baac yie mbuo sienx zienh wuov dauh Ziouv, zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv, nduqc dauh Ziouv daaih lorz zeix daaih nyei mienh. Lungh ndiev mienh mingh lorz ninh mbuo zienh, mv baac yie mbuo zienh wuov dauh Tin-Hungh, zoux gorn yaac zoux setv mueiz, zoux Alpha, zoux Omega. Meih hnamv haic yie mbuo. Meih cau fiem taux yie mbuo. Zaangc Diex, meih zuqc daic bun yie mbuo haih duqv ziangh, bun yie mbuo haih ziangh weic meih. Yiem naaiv baamh gen dongh yie mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, bun yie mbuo gengh zunv dingc hnyouv. Se gorngv Ziouv nyei waac hatc yie mbuo, mengh mengh nyei hatc yie mbuo, yie mbuo gengh zuqc ei. Se gorngv Ziouv nyei waac hnangv norm dorngx heuc yie mbuo zuqc zoux, yie mbuo gengh zuqc zoux. Heuc yie mbuo muangx, yie mbuo gengh zuqc muangx. Mv zeiz nor yie mbuo fungc haih heuc meih zoux Ziouv? Se gorngv yie mbuo zungv mv muangx meih waac, yie mbuo haih gorngv heuc meih zoux Ziouv, yie mbuo mv muangx meih naaic haih zeiz? Daan gorngv naaic zungv doix-dekc mi'aqv, Zaangc Diex. Weic naaic tov Singx Lingh dorh dongh ih hnoi yie mbuo haiz nyei, yiem m'normh haiz nyei, njiec taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo mv daan gorngv haih zaangh jienv yie mbuo nyei hnyouv, haih zanx jienv yie mbuo nyei hnyouv, haih ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac, mv baac bun yie mbuo haih dorh Ziouv nyei waac mingh zunh, mingh douc mbuox mienh, mbuox mienh haih hiuv duqv zien leiz. Dongh ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Ziouv mv daan gorngv zeix yie mbuo daaih, mv daan gorngv zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Ziouv, meih bun yie mbuo maaih meih nyei waac mengh mengh nyei mbuox yie mbuo gorngv zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Yie mbuo mv zuqc cai maaih Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh mv dungx zoux sic, mv dungx ziangh yie mbuo maengc haaix jangx Ziouv mv bun lingc mv bun leiz yie mbuo nor. Bun yie mbuo mv dungx ziangh haaix jangx yie mbuo mv sienx Ziouv nyei mienh nor. Oix zuqc ziangh puix sienx Ziouv nyei mienh. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie oix naaiv meih, meih sienx kaux Ziouv Yesu fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Oix zuqc kaux Ziouv Yesu cingx duqv siang-ziangh maengc. Oix zuqc kaux ninh nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Meih nyei lingh wuonh bun Ziouv Yesu nzauh mi'aqv fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Ih zanc meih bungx hnyouv Ziouv, Ziouv Yesu nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. meih hnoi-hnoi caux Ziouv Yesu yangh jauv nyei fai? Ganh Yesu mingh tin-dorngh nyei weic fai? Meih gunv kaux Yesu bun ziangh tengx meih teix zuiz, kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv haanv maah! Nzaaux meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Yesu zoix daaih ziangh hoc meih hnyouv cing-nzengc fai? Caux Yesu biaux duqv ndutv domh hei sic. Meih nyei lingh wuonh benx ziangh mingh tin-dorngh nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv haanv maah! Nzaaux meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Oix zuqc guangc nzengc loz-hnoi meih yangh mienh nyei leiz, kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Longc Ziouv Yesu hingh jiex daaih nangh daaih nyei qaqv, gunv longc Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv haanv maah! Nzaaux meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh